Gold FM, only the classic hits. Beautiful song from the group Firehouse and When I Look Into Your Eyes. Before that, you heard from Smokey Robinson with One Heartbeat. We'll take a short break and join us in the next hour for more music from Seal. Bula vinaka. I'm DJ Tora. Join me every weekdays, 7 until midnight on the Premium Classics, right here on Gold FM, only the classic hits. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakayacori e dua na veivaqaqai ena loma ni tabacakacaka ni ovisa me baleta na nona sereki o Tupou Vuetaki. O Vuetaki a vakau mai na siteseni e Namaka ki Ba me laki vakatarogi kina me baleta e dua na butako e liu. Ia ratou mani sega ni semata rawa na ovisa ena siteseni e Ba ka vuna nona sereki. Ia sa digitaki e dua na timi mai na tabacakacaka ni ovisa me na vaqarai Vuetaki, ka na saumi o koya na lewe ni vanua e soli tukutuku ka vuna nona vesu. Ena dikeva tale na nodra dau vakayagataka na ovisa na kaukauwa e dau soli vei ira me ra taqomaka kina na lawa. Oqo na veika e tukuna o Ben Honywill ena gauna e dolava kina na vuli vakatokai na Seminar on International Policing Standards and Exercise of Police Powers mai Nasova. Dua tale ga na ulutaga bibi era veitalanoataka oya na nodra dau veimoku tiko na ovisa ena gauna era veiqaravi tiko kina. Ia e vakadeitaka na iliuliu ni tabacakacaka ni sega ni cakacaka rawarawa era vakayacora tiko, ka tu vata kaya eso na ibolebole. Ia e sega ni vakacagaoca na tabana oqo ena kena sagai me vakarautaki na veiqaravi vinaka ki na lewe ni vanua. E gadreva na tabana ni lavo musuki na FNPF, na FNPF me volia e tolu na kabani lelevu ni matanitu. E vakadeitaka o Ajit Koragoda na iliuliu ni matabose ni gadreva na FNPF me volia na Airports Fiji Limited, Ports Fiji kei na matabose ni livaliva na FEA. Ia sa tekivu cakacakataka tiko ena gauna oqo na matanitu na kena volitaki e dua na tiki ni sea ni FEA ka na cava tiko ena Jiune na gauna me na ciqomi kina na kerekere ena vuku ni tikina oqo. Ki na qito, sa vo ga e rua na siga me ratou na lade kina ena loma ni rara na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua ena sotasota ni Glasgow Sevens mai Sikotiladi. Ratou vakayacora tu ga eso na vakaukauwa yago lalai ka sega ni dua e mavoa tiko ena gauna oqo. Gadreva o Ben Ryan na daunivakavulici ni timi na veitokoni kei na veimasulaki mai vei keda na lewe i Viti. Rawa ni saravi na sotasota oqo ena FBC TV. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bollywood Heropanti re. Get this. Hero, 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 सपना देखेला बंद करो। क्या करूं यार, सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं। मिर्ची मस्त मॉर्निंग, मैं हूं अश्नील सिंह। हाय, मैं हूं काजल। शामिल हो जाए हमारे साथ Monday to Friday. 6 AM to 9 AM. Mirchi FM, it's hot.